Okey. Selamat malam, rakan-rakan Incawe. Saya adalah Presiden Incawe Perry, Pak Perry. Sekarang saya berada di Australia, Sydney, dengan teman-teman Incawe. Harap satu hari rakan-rakan dari Indonesia kita sama-sama holiday. Okey, Aman boleh Aman? Holiday ya. Ikut sama-sama. Okey. Bagus. Kali ini saya akan membagikan informasi tentang selimut ion negatif air terjun. Apa itu ion negatif? Ini penting. Manusia, semua orang mementingkan kesihatan tubuh. Untuk memahami apa itu ion negatif, kita kena buat satu jelasan. Jelasan tentang apa? Tubuh badan yang baik mempunyai ion negatif yang banyak. Maksudnya, tubuh kita kan ada dua jenis ion negatif. Ada dua jenis ion. Ion pertama, ion positif. Ion kedua, ion negatif. Apa bezanya? Ini penting. Seseorang mempunyai ion positif yang lebih banyak, tubuhnya biasa tidak sihat. Seseorang mempunyai ion negatif yang lebih dari ion positif, tubuhnya biasa sihat. Ini kena ingat dan faham. Tubuh kita memerlukan ion negatif yang lebih banyak. Kasih tulis. Faham? Aman faham tak? Tubuh kita perlu mempunyai ion negatif yang lebih banyak. Ion negatif akan menjadikan seseorang mempunyai tubuh yang sihat. Okay? Seseorang kalau nak mempunyai tubuh yang sihat, dia memerlukan ion negatif yang lebih banyak. Maksudnya, ion negatif bagus untuk tubuh. Ion positif tidak bagus. Ion positif tidak bagus. Faham? Kawan-kawan semua faham? Faham? Saya tanya lagi ya. Tubuh kita kalau nak sihat perlu mempunyai ion negatif yang banyak atau ion positif yang banyak. Tulis kaca box. Untuk mempunyai tubuh badan yang sihat, kita perlu mempunyai ion negatif yang lebih banyak atau ion positif yang lebih banyak. Yang ion mana satu lebih sihat kepada tubuh? Negatif. Ya, bagus. Bagus. Okey, bagus. Negatif ion. Okey, ion negatif. Bagus. Negatif ion. Okey. Negatif ion. Okey, bagus. Ingat, senang saja. Konsep ini senang saja. Bila seseorang mempunyai ion positif yang lebih banyak, tubuhnya mesti tidak sihat. Mesti tidak sihat. Kanker, diabetes, darah tinggi, berbagai sakit, semua kerana tubuh kita mempunyai ion positif yang lebih. Macam mana nak jadikan tubuh sihat? Macam mana nak jadikan tubuh sihat? Senang saja. Bagi ion negatif. Ingat, bila kita pergi ke air terjun, udara di sana segar. Mengapa? Sebab air terjun membawa lebih banyak ion negatif. Okey. Saya tanya, aircon yang itu penghawa dingin di bilik. Aircon kan, udara dari aircon ion positif ke ion negatif? Udara dari penghawa dingin aircon.
Ion positif lebih banyak ke? Betul, pandai. Cerdik, cerdik. Bagus, cerdik. Kalau seseorang sentiasa tidur di bilik yang mengandungi ion positif yang banyak, memang tubuh tidak akan sehat, tidak sehat. Senang saja, macam mana nak sehat? Memberi tubuh lebih banyak ion negatif. Ion negatif. Sini kita tengok. Kita tengok. Apakah itu ion negatif? Ion negatif merupakan vitamin-vitamin yang terdapat dalam udara, saluran darah dan sel aktif. Tubuh kita ada banyak sel. Ada banyak sel. Sel kita ada dua ion. Ion positif dengan ion negatif. Kalau sel mempunyai ion positif yang lebih banyak, seseorang tidak sehat. Tubuh tidak sehat. Kalau sel mempunyai ion negatif yang lebih banyak, sehat. Sehat. Senang tak konsep ini? Senang tak? Aman, senang? Boleh faham? Boleh faham? Okey, senang saja. Next slide, Abu. Okey. Apa itu ion negatif? Apa itu ion negatif? Apa itu? Ion negatif adalah ion oksigen yang bermuatan negatif yang memperoleh kelebihan elektron. Ion ini dibentuk dengan menggabungkan elektron bebas dengan molekul oksigen dalam udara. Maksudnya apa? Ion negatif kan, ia akan menahankan tubuh kita supaya tubuh kita sentiasa sehat. Bila seseorang mengandungi ion negatif yang lebih banyak, maksudnya ion positif akan kurang. Ini maksudnya. Saya tanya satu soalan. Kalau nak tubuh yang sehat, badan kita memerlukan ion positif yang tinggi ke ion negatif yang tinggi? Senang saja kan? Ion positif yang ion negatif yang tinggi. Itu senang saja. Lagi satu. Ion oksigen negatif ini disebutkan sebagai vitamin oksigen. You boleh berbagi dengan rakan-rakan kawan-kawan bagi tahu, ion negatif juga disebutkan sebagai vitamin oksigen. Setiap hari kita makan vitamin C, kita makan vitamin E, kita makan vitamin B kan? Adakah kita membagikan vitamin oksigen bersama-sama dengan ahli keluarga? Ini penting. Mulai hari ini, anda akan memahami apa itu vitamin oksigen. Penting tak? Vitamin oksigen penting tak? Vitamin oksigen penting tak? Vitamin oksigen sangat penting. Maksudnya vitamin oksigen ialah ion negatif. Ion negatif adalah vitamin oksigen. Okay, Bu, next slide. Rakan-rakan melihat ke slide ini. Yang kiri ion positif, yang kanan ion negatif. Ini adalah ion-ion di tubuh kita. Semua orang mengandungi ion, tetapi ion positif tidak sehat. Ion negatif sehat. Saya tanya soalan. Kalau seseorang mengandungi ion positif yang lebih banyak daripada ion negatif, tubuh sehat ke tidak sehat? Tubuh sehat ke tidak sehat? Kalau seseorang tak sehat, betul. Okey, tak sehat. Tidak sehat. Cerdik, cerdik. Bagus, cerdik. Okey, bagus. Yang di sini kan, rakan-rakan kena memahami apa itu oksidasi, apa itu reduksi. Apa maksudnya? Bila seseorang mengandungi ion positif yang lebih banyak, maksudnya tubuhnya diproses
oksidasi. Kalau seorang mengandungi ion negatif yang lebih banyak, maksudnya diproses redaksi. Oksidasi tidak sehat. Redaksi sehat. Faham? Oksidasi tidak sehat. Redaksi sehat. Yang mudahnya senang. Ion positif tidak sehat. Ion negatif sehat. Tulis. Ion positif tidak sehat. Ion negatif sehat. Seorang ada kencing manis, diabetes. Orang yang pesakit yang ada diabetes, ion positif tinggi ke ion negatif tinggi? Mana satu? Orang yang ada diabetes, ion positif tinggi ke ion negatif tinggi? Mana satu? Orang yang ada positif tinggi, bagus, syabas. Okey, cerdik, pandai. Okey, bagus. Bila seorang ada diabetes, maksudnya ion positif tinggi. Macam mana nak sehatkan diabetes? Senang saja. Bagikan, menyuplai ion negatif kepada tubuh. Senang saja. Macam mana menyuplaikan ion negatif kepada tubuh? Nanti kita akan tahu. Nanti kita akan tahu. Sampai sini semua orang faham? Semua orang faham apa itu ion positif? Apa itu ion negatif? Faham? Faham? Tubuh yang sehat memerlukan ion negatif yang banyak. Ion negatif banyak. Kalau tubuh anda mempunyai ion negatif yang lebih banyak, mesti sehat. Mesti sehat. Kalau anda mempunyai ion positif yang lebih banyak, mesti tidak sehat. Mesti tidak sehat. Senang tak? Senang tak? Ingat saja, tubuh dibuat dari apa? Ion. Berapa jenis ion? 2 jenis. Jenis pertama, ion positif. Jenis kedua, ion negatif. Ion positif tidak bagus. Ion negatif bagus. Senang saja. Boleh ya? Faham? Okey, next slide. Next slide. Jumlah ion negatif yang terhasilkan tergantung pada kualitas udara. Contohnya, setelah hujan badai di dalam hutan, ketika kita berada di dekat air terjun, ingat tak? Bila anda berada di dekat air terjun, udara segar. Mengapa udara segar? Sebab udara di sana mengandungi banyak ion negatif. Ion negatif yang tinggi akan menjadikan tubuh kita sehat. Fikirkan tentang tenang. Bila kita berada di dekat air terjun, kita merasa fikiran kita tenang. Nafas lebih lega. Dan terlihat lebih segar. Ya kan? Betul kan? Inilah kekuatan ion negatif. Kita sentiasa memerlukan lebih banyak ion negatif. Next slide. Selanjutnya, cuba anda fikirkan. Ketika kita memasuki ruangan yang ramai dan berisik, tempat tertutup macam shopping center, apakah kita mengalami dada terasa sesak, nafas lebih pendek? Mengapa? Kerana kawasan itu, ruangan itu kurang ion negatif. Terlalu banyak itu ion positif. Ion positif tinggi kan, fikiran pun tak segar. Nafas lebih pendek. Rasa terasa sesak. Itunya bermaksud kepentingan ion negatif. Ini membuktikan bahawa ion negatif dalam udara memainkan peranan yang begitu penting dalam kehidupan kita.
Memang penting. Seseorang nak menjadi sehat, kebiasaan hidup sangat penting. Bila kebiasaan hidup dipenuhkan dengan ion negatif, seseorang akan jadi sehat lebih senang. Kena faham. Okay, next slide. Next. Next slide. Next. Next lagi. Okay. Semua orang tengok sini. Tengok slide. Apakah radical bebas itu? Kasih tuliskan perkataan ni. Radical bebas. Kasih tulis. Radical bebas. Ini penting. Adakah radical bebas sehat untuk badan ke tidak sehat? Radical bebas tidak sehat untuk badan. Tidak bagus. Radical bebas tidak bagus. Apa itu radical bebas? Senang saja. Radical bebas adalah sejenis ion positif. Apa itu radical bebas? Radical bebas akan merosakkan tubuh kita menjadi tidak sehat. Radical bebas adalah sejenis ion positif. Ion positif adalah radical bebas. Radical bebas adalah ion positif. Faham? Okay, seterusnya next. Sumber-sumber radical bebas. Bila kita bernafas, tubuh akan memproseskan radical bebas. Bila kita makan makanan yang terkandung dalam asap minyak goreng dengan temperature yang tinggi, contohnya digoreng, solai, dipanggang, dibakar dan lain-lain kan, akan menjadikan radical bebas. Bila kita makan ubat juga akan mengakibatkan radical bebas. Lagi gas dari kilang-kilang, dari pembangunan limbah industri, yang gas yang tidak bagus, pengaruh organik, semua ni kan akan menjadikan radical bebas di tubuh, di dalam tubuh. Radical bebas ini akan merosakkan, menghancurkan kesehatan tubuh. Ingat ini ya, radical bebas akan menghancurkan kesehatan tubuh anda. Kalau tubuh anda mempunyai radical bebas yang banyak, radical bebas ini akan menghancurkan kesehatan anda. Bahaya kan? Memang pada zaman ini banyak penyakit disebabkan oleh radical bebas. Apa itu radical bebas? Ianya adalah ion positif. Dari mana? Dari bila kita bernafas. Bila makan yang goreng-goreng dengan suhu tinggi, temperature yang tinggi. Bila kita makan ubat. Bila kita ruangan yang utara tidak sehat. Bila kita berluang di kawasan yang ditubuhkan dengan banyak kilang-kilang, ini akan menjadikan tubuh kita memproseskan radical bebas. Radical bebas tidak bagus. Dia bahaya. Radical bebas adalah sejenis ion positif. Ion positif atau ion yang tidak stabil. Ion yang tidak stabil. Okay, next. Next slide. Tengok gambar ini. Senang saja. Tengok gambar ini. Senang saja. Kiri, tengah, kanan. Sepatutnya ion mesti stabil. Mesti stabil. 2, 4, 6, 10. Tidak bisa 1, 3, 5, 7, 9. Tidak bisa. Mesti 2, 4, 6, 8, 10. Bila
sel normal, macam gambar ini, di tengah sel normal ada 2, 4, 6 sel, 6 ion. Bila retikel bebas wujud, retikel bebas akan mengambil ion dari sel normal. Dan sel normal bila jadi tidak sihat kan, elektron akan hilang. Ininya menjadikan tubuh tidak sihat. Macam mana kita boleh selamatkan tubuh anda? Senang saja. Menyuplaikan lebih banyak ion negatif ke tubuh anda. Menyuplaikan lebih banyak ion negatif ke tubuh anda. Bila tubuh anda mempunyai ion negatif yang banyak, retikel bebas akan hancur. Retikel bebas akan hancur. Senang saja kan? Macam mana hancurkan retikel bebas? Senang saja, menyuplaikan ion negatif itu. Macam mana menyuplai? Anda boleh pergi ke dekat air terjun. Tapi bisa tak tiap-tiap hari pergi air terjun? Bisa tak? Tiap-tiap hari pergi air terjun? Aman boleh? Bisa. Tiap-tiap hari pergi air terjun? Tidak bisa kan? Macam mana kita boleh membawa air terjun ke rumah kita? Boleh membawa air terjun ke rumah anda. Macam mana? Nanti kita bagi tahu. Guna produk yang mengandungi negatif ion yang serupa air terjun. Ini magic dia. Okay, next slide. Tengok. Sel yang sehat cantiknya. Sel yang rusak akibat retikel bebas. Ini juga akan menyebabkan proses oksidasi. Tengok, retikel bebas dan sel. Retikel bebas menyebabkan kerusakan sel. Kita kena buat reduksi. Macam mana buat reduksi? Senang. Menyuplaikan ion negatif yang banyak ke tubuh anda. Itu senang saja. Kalau tubuh anda mempunyai retikel bebas yang lebih banyak, tubuh akan tidak sihat, akan sakit. Bila tubuh anda mempunyai ion negatif yang lebih banyak, tubuh akan sihat. Senang saja. Next slide. Next. Next lagi. Okay. Ini pelan patologis retikel bebas. Kalau kan tubuh anda mempunyai ion negatif yang lebih tinggi, ada lebih banyak, akan menyebabkan apa-apa penyakit. Kanker, serangan jantung, dermatitis, masalah kesihatan lainnya, diabetes, penuaan. Semua ini kan boleh disebabkan oleh ion negatif. Nah, melambatkan penuaan macam mana? Menyuplaikan ion negatif yang lebih banyak. Okey. Sampai sini kita tengok satu video. Bu, kasih video kan. Kita menonton satu video. Rakan-rakan akan memahami apa itu ion negatif. Alam semula jadi merangkumi segala jirim berada secara semula jadi di bumi. Makhluk-makhluk hidup mempunyai hubungan yang erat, yang bergantung antara satu sama lain. Air terjun yang menjunam, selain keindahan dan pemandangan yang menakjubkan, ia juga merupakan satu anugerah yang indah kepada manusia. Ion negatif. Pemenang hadiah Nobel 2002 dalam fisiologi dan perubatan,
Sydney Brenner, John Sulston, dan Robert Horvitz, pencapaian saintifik mereka tentang program sel death, percaya bahawa manusia terdiri daripada sel. Perubahan sel boleh menyebabkan banyak penyakit. Kesihatan sel bergantung pada keseimbangan dinamik ion positif dan negatif. Apabila keseimbangan ini terganggu, sel akan mengalami perubahan patologi yang akan membawa kepada perubahan patologi di seluruh badan. Apabila ion positif meningkat, tisu-tisu badan atau saraf otonomi menjadi tidak seimbang, malah menyebabkan arteriosklerosis dan penuaan yang membawa kepada penyakit kronik. Ion negatif adalah sebaliknya. Ion negatif mempunyai cas negatif dan dapat mengisi elektron dalam sel penuaan atau sel darah sehingga mencapai kesan antioksidasi, anti penuaan dan mengurangkan radikal bebas. Ia boleh meningkatkan keboleh-telapan membran sel dan membiarkan nutrien memasuki sel. Metabolism melalui penyerapan ion negatif mewujudkan persekitaran dalaman yang baik untuk tubuh hidup, mengaktifkan metabolisme sel dan meningkatkan kemampuan penyembuhan semula jadi tubuh badan. Ion positif kebanyakannya dihasilkan di kawasan bandar yang tercemar dan ruang tertutup yang menjengkalkan, membosankan dan meletihkan. Kehidupan di bandar moden selalu menggunakan penghawat dingin dan ion negatif sering tidak mencukupi. Apabila berada di tempat yang penuh sesak dan bising atau berada di bilik berhawa dingin yang kurang aliran udara, selalu menyebabkan orang merasa sesak nafas. Secara umum, kita memerlukan kira-kira 13 bilion ion negatif setiap hari. Tetapi di bilik, pejabat, tempat hiburan dan persekitaran lain hanya dapat menyediakan bekalan kurang daripada 2 bilion ion negatif. Perbezaan besar antara bekalan dan permintaan ini sering menyebabkan penyakit pernafasan seperti pneumonia, bronkitis dan lain-lain. Kesihatan dan keselesaan adalah sama diperlukan. Tidur dengan selesa selama 8 jam. Selimut ion negatif waterfall dapat membantu meningkatkan mutu udara persekitaran mikro di ruang tidur. Penukaran ion negatif yang tersembunyi di dalam selimut. Dalam proses produksi selimut waterfall, inca ion yang berfungsi melepaskan ion negatif. Inca ion ini dilekat di permukaan serat. Kemudian elektron yang dipancarkan oleh inca ion ini menumpukan molekul-molekul air di udara sekitarnya dan mengubahnya menjadi ion negatif yang bercas. Ion negatif adalah vitamin udara dan kepekatan ion negatif di udara ialah kesegaran udara. Selagi terdapat bekalan ion negatif yang mencukupi, ia dapat membantu memperbaiki gejala-gejala sab kesihatan. Ciri-ciri produk: serat ion negatif, sinar infra, antibakteri, ketelapan yang kuat dan cepat kering, mencuci selimut dengan lebih mudah, produk hijau dan mesra alam, sesuai untuk jenis kulit sensitif, sesuai digunakan pada bayi dan kanak-kanak. Kesihatan yang baik bermula dengan menjaga sel-sel yang sihat. Dan sel-sel sihat memerlukan banyak vitamin udara, ion negatif. Selimut ion negatif waterfall, penuh dengan nutrisi udara, membolehkan anda tidur dengan selesa. Okey, tu sharekan yang itu testnya video. Video test. Okey. Okey, rakan-rakan, lihat kat mesin ini. Negatif 15.8 kV. Maksudnya selimut ion negatif
air terjun ini kan dari inca A dapat menghasilkan negatif ion sebanyak 15,000 dari 1,000 hingga 15,000. Bila anda tidur dengan selimut ini sentiasa akan dapat negatif ion yang banyak. Ini selimut ion negatif air terjun inca A. Ini video esok saya akan membagi di grup WhatsApp bagi. Okey, saya akan sharekan. Okey, terima kasih. Bu, share PowerPoint slide. Okey. Cara terbaik untuk menahan oksidasi. Cara apa? Menyuplai aliran stabil dari ion negatif. Atom yang sehat, radikal bebas, antioksidan. Anda mesti sentiasa menyuplai aliran stabil dari ion negatif. Dari mana? Untuk menyuplai senang saja dari selimut ion negatif air terjun inca A. Next slide. Tengok kan slide ini. Senang saja. Selimut ion negatif adalah sejenis antioksidan. Bila anda menyuplaikan aliran stabil dari ion negatif, maksudnya antioksidan di tubuh anda lebih tinggi daripada radikal bebas. Tubuh akan jadi lebih sehat. Next slide. Kita mesti sentiasa mengimbangkan tubuh kita di antara antioksidan dengan free radical. Bila radikal bebas seimbang dengan antioksidan, tubuh sehat. Apa itu antioksidan? Ion negatif. Ion negatif adalah sejenis antioksidan. Bila ion negatif seimbang dengan radikal bebas, kita akan sehat. Next slide. Lihat di sini. Bila kita pergi hutan, air terjun, menggantongi konsentrasi oksigen negatif yang tinggi. Di hutan, di air terjun, mengantongi konsentrasi ion negatif yang tinggi. Selebih 100,000 hingga 500,000. Di gunung, tepi laut, 50,000 sampai 100,000. Pinggiran kota, pendesaan, 5,000 sampai 50,000. Taman di kota, 1,000 sampai 2,000. Jalan dengan tanaman hijau, 100 sampai 200. Ruangan di daerah pemukiman, 40 sampai 50. Ruangan tertutup dengan aircon, penghawa dingin, 0 sampai 25. Maksudnya, kalau ion negatif semakin rendah, semakin tidak sehat. Selimut ion negatif air terjun inca A mengandungi konsentrasi ion negatif dari 1,000 hingga 15,000. Bila tidur dengan selimut ion negatif air terjun inca A, anda akan dapat menyuplai ion negatif ke tubuh anda semalam. Semasa anda menidur. Maksudnya, tidur dengan selimut ini, tubuh akan sentiasa serap ion negatif yang mencukupi. Next slide. Selimut air terjun ion negatif ada cara perawatan produk ini.
Okey, yang penting yang penting, okey. Produk ion negatif ini bukanlah produk yang tahan panas. Jangan panaskan produk ini. Jangan uh, menyetrika. Ion jangan menyetrika. Tidak bisa menyetrika. Ion selimut air terjun ion negatif tidak bisa menyetrika. Okey, ingatlah, tidak bisa menyetrika. Boleh bisa cuci dengan bubuk cucian. Bisa cuci dengan bubuk cucian. Tidak bisa menyetrika. Ini penting. Ingatlah, tidak bisa menyetrika. Tidak bisa menyetrika. Boleh cuci dengan bubuk cucian. Tetapi tidak bisa menyetrika. Ini penting tidak bisa menyetrika. Jangan menggunakan pengering. Jangan menggunakan pengering. Jangan. Kasih kering biasa saja. Kasih kering dengan biasa saja. Tidak perlu kering di bawah matahari. Tidak perlu. Tidak perlu kering di bawah matahari. Bila menggantung di mungkin mana-mana tempat, tidak perlu menggantung atau mengering di bawah matahari. Tidak perlu. Akan kering dengan cepat. Tidak perlu. Yang penting tidak boleh dipanaskan. Ini penting. Jangan menyetrika. Ini paling penting. Jangan menyetrika. Jangan. Okay, next slide. Okay. Apakah reaksi-reaksi penyembuhan? Apakah reaksi-reaksi penyembuhan semasa menggunakan selimut air terjun ion negatif? Okey, yang reaksi penyembuhan ini esok saya akan share di grup-grup. Anda semua boleh membaca. Saya akan share di grup. Next slide. Next. Okay. Ion selimut air terjun ion negatif ini kan melalui banyak-banyak tes. Yang tes yang pertama, deteksi amina dalam zat warna. Semua kan tidak didetek. Selamat. Ini penting. Selimut ini kan menggunakan bahan mentah yang sehat. Bahan mentah yang selamat. Incawai tidak guna bahan mentah yang bahaya. Tidak. Next slide. Kita juga buatkan tes pewarna, dispersi, karsinogenik dan alergi. Ini penting. Seseorang kan bila menggunakan selimut ini, ia tidak akan menyebabkan karsinogenik. Maksudnya tidak akan menyebabkan kanker. Kita gunakan bahan mentah yang selamat. Bagi kulit yang alergi juga bisa gunakan selimut ini. Bagi kulit yang alergi bisa guna selimut ini. Bisa. Next slide. Ini penting. Okay. Selimut ini juga lulus uji sifat mudah terbakar. Maksudnya selimut ini tidak mudah terbakar. Tidak mudah terbakar. Ianya tidak mudah terbakar sebab bahan mentahnya selamat dan berkualitas tinggi. Next slide. Kita juga buat tes parafin. Ini tes kan parafin ini bahan kimia yang tidak selamat sentiasa berada di baju-baju, di kain-kain. Selimut incawe tidak mengandungi parafin. Tidak mengandungi parafin. Ini penting untuk kulit. Penting untuk kulit. Tidak mengandungi. Pas. Okay. Next slide. Habis. Okay. Boleh tutup.
Inilah pembagi malam saya ini. Esok saya akan sharekan lebih banyak informasi di grup. Saya akan sharekan lebih banyak informasi di grup. Teman-teman, hari ini hari pertama belajar tentang selimut air terjun ion negatif. Bila anda esok akan dapat informasi yang lebih banyak, kalau ada soalan boleh tanya saya di grup atau tanya saya melalui WhatsApp. Anda boleh menggunakan masa mungkin 1 bulan untuk lebih mengetahui apa itu selimut air terjun ion negatif. Okey? Berbagi saya sudah berakhir. Selamat tinggal. Harap semua orang akan mendapat lebih informasi. Saya akan sharekan lebih banyak lagi dari hari ke hari ya. Terima kasih. Okey, Pak Justin. Saya pas kepada Pak Justin Pak Justin. Nanti ya, Hmm. nanti saya buka apa nih Nanti video. 25 hari bulan Jun kita semua jumpa di Jakarta perasmian kantor Incawe. Mantap. Luar biasa Indonesia. Mantap. Okey, Pak Justin. Halo, selamat malam ya, sudah malam. Salam Incawe, salam Indonesia. Ini saya nampak tak ramai yang tengok Zoom ni ya. Saya tak tahu mengapa. Jadi kita kena mengamalkan Zoom meeting dengan lebih kerap lagi, buat dia lebih biasa lagi. Mungkin orang di Indonesia tak biasa dengan Zoom meeting lagi. Tapi di Malaysia, di Singapura, Incawe sudah banyak kali buat Zoom. Khususnya dalam masa MCO, MCA, MCO ke MCA, masa pandemik tu. Jadi sekarang kita memang sudah cross negara, sudah international. Memang susah kalau kita kena pergi Indonesia, satu hari nanti kita kena pergi Thailand, Vietnam semua. Jadi Zoom meeting sudah jadi satu kebiasaan gelak di future lah. Jadi saya harap teman-teman di Indonesia akan lebih biasa dengan Zoom meeting nanti. Jadi pemimpin-pemimpin di Batam, di Jakarta, di Medan, di Surabaya, semoga semua lain kali kalau kita ada Zoom meeting, undang semua downline, undang semua yang teman-teman ataupun prospek baru pun boleh masuk dengar Zoom meeting kita. Sebab ni memang informasi yang memang manfaat untuk semua Incawe member. Jadi semoga semua akan biasa dengan cara atau tata tertib Incawe ya. Yang satu lagi berita, bulan ni tanggal 25 bulan 6 bulan Juni ni kita ada satu pembukaan rasmi di Jakarta. Jadi pemimpin-pemimpin Indonesia ataupun di Malaysia, di Singapura, anda semua diundang datang merayakan penrasmian pembukaan ni. Dan Incawe pun ada melancarkan satu promosi invitation. Sesiapa yang dapat sponsor 3 platinum. 3 platinum. Mulai dari 1 Mei sampai 15 Juni akan diundang datang dengan mendapati 3 juta rupiah. 3 juta rupiah. Jadi 3 juta rupiah ni memang cukup untuk belanja hotel, untuk belanja air tiket. Kami sudah
hitung perbelanjaan semua ini. Jadi harap semoga semua akan mengambil perhatian, fokus dengan promosi ini. Yang satu lagi, orang yang diundang tu kena platinum dengan sendiri ya. Kalau you bronze, silver tu memang tak dapat promosi ini ya. Kena ada status platinum. So, sesiapa yang ada soalan dekat sini boleh tanya. Sebab Pak Aaron pun ada dekat sini juga. Tengok Pak Aaron nak cakap sesuatu tak. Pak Aaron, kamu nak bilang sesuatu tak Pak Aaron? Ada tak Pak Aaron dekat sini? Atau Pak Aaron sudah tidur? Di antara kamu ada soalan tak? Ada pertanyaan tak? Kalau ada, silakan. Saya boleh jawab dengan setahu saya lah. Soalan tentang pasaran di Indonesia, soalan tentang masa depan di Indonesia, soalan tentang produk-produk yang telah diizinkan dijual di Indonesia, semua tu boleh tanya. Ada tak teman-teman? Saya nampak ada pemimpin-pemimpin di Malaysia juga, macam Ibu Yellow, Ibu Joyce, Pak John pun ada di sini, Ibu Jennifer, Pak Danny, lagi siapa? Susanto pun ada. Fion pun ada. Fion tu nampak tak? Dia ada buka video. Itu Qingzi lah. Qingzi tu Fion. Pak Aman pun ada. So, ada tak? Ada soalan tak? Kalau ada, silakan. Boleh tanya. Jadi, kami ada di sini untuk jawab semua. Pak John, you have question? Pak John. Kalau tak ada, kita akan berhenti di sini. Jadi saya akan kasih balik mic kepada MC kita hari ini, Mr. Bu ataupun Mr. Perry. Mr. Bu? So, Mr. Perry, Okey, selamat malam. Selamat malam. Tinggal. Kita jumpa lagi kali. Jumpa Selamat lagi. malam. Bye-bye. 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 Selamat malam. Bye-bye semua.